Kungi naku etikia ba ndini ya Korino kuuma Maara ni bakungwirite ntuku iji ya kwambwa kwa Mwonokia na njira ya kuria Kristo kwebana na mantu jatigwitaniria na witikio bwao. Ni bagwetete untu ta ngurano cia antu ba mumbire jumwe ta untu mukristo abatere kwebukana nabu na kurega kuthingatira mantu ja nthiguru. Ni aria bathithitie rugendo na mitharaba ta kwonania rugendo ruria Mwonokia eetire mbere ya kwambwa kwawe. Martin Mugambi nakurikithia. Barabara ni nyingi nthiguruni muthenya wa munthi ciuyurite Akristo ba kanicha cia Kathoreki na etigiri ba kanicha cia Rathi kana Korino. Muthenya uyu uri munene bathiite njira ya mutharaba ntugu iria Yesu ambirwe igetwa ntugu ya Njume Nthure. Imunthi tandiki ba ndeto turaiga kambi na kwamba magema kanichani ya Korino ya Mwema wandi ya Chogoria kiri gicigo mbunge kia Maara. Muunjia munene Naftali Mutaka agitutaragiria maria bakurombera ta athingatiri na nkinya maria bakurombera gia antu biombe. Wiukie mutharaba uria Jesu akamatire, mauntu maria ari namo, withwe wi namo gweu, na nikenda umbe kurumirira Jesu Mwana wa Ngai. Batie kwirwa tukioera bonthe baria batiriga banamenya Jesu niaonokanagia, nikenda tubarombere, na waganu uria uri bururiini wetu wa Kenya undi uthire, na kwendana, antu bendane, na ningi ona antu, kwina antu guku beokete Ngai itira Murungu wengwa, bau nabo bagaruruke, bakamate mutharaba wa Jesu, bamwende na bamutungatire. Antu bonthe bethwe bena thayu, na ningi mono na thirikari yetu ya Kenya, tukaromba ithwe ina ngwataniro, na acirika bonthe baba ba kanitha o cionthe bakinye ikinya riu ria Mwathani Jesu Kristo. Mutaka augite ngurano cia antu ba muthemba umwe ibumwe na gwitia nthinje kiri Murungu na nthinje ndito. Thiini wa bururi, ukoona kureja ngurano cia muntu murume na muntu murume, iu yatuika Sodomu na Gomora. Ka antu bakwenda kuthirua ni Ngai, nontu muntu muka erirwe agurwe ni muntu murume, no muntu murume atibatie kugura muntu murume ungi, kana muntu muka agura muntu muka uria ungi. Kuu ni kuthuria Ngai atunina na marakara mae. Ngurano iu cia arume na arume ni batigane nacio, nao ibaoe Ngai mono, untu uu uthire, gutikoneke Kenya. Athiite na mbere gutariria ati ngurano cia antu ba muthemba umwe ikuthiria ruciaro rwa kiumuntu nthiguruni. Burai mugaru na ibuku rithure kana Bibilia. Ngurano cia antu arume na antu arume, kana aka na antu aka baria bangi, iu ti gintu kingi no ni meeyia, na ni meeyia maria mathuragia Ngai na njira nene mono, nontu ona tugacoka thiini wa maandiko, Ngai aumbire muntu murume na amumbira muntu muka, nawe Ngai ki mubango wae abanga ati muntu murume niwe ukaguraga muntu muka, na bagekarania na bakambia children. Riu indi riria muntu murume agura muntu murume uria ungi, antu bau batiumba kugia kaana, na batiumba kugwa mubangoni wa Ngai na njira no iriku iu, guti untu bungi, uu no sodomist, guti gintu kingi kiau. Nkiripotera Weru Juma kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.